ütle, Mart, mis raamat see on? See on viimane raamat nüüd minu 44. aasta lahingute seeriast, mis räägib seekord lahingute Saarema ja ühtlasi räägib Eesti laskukorpuse kannatuste rajastest. Sellest üksusest on vähe kirjutatud omaaegsest, kes kirjutustest ja muljenda, kui nad kõik olid punased, need mees. Tegelikult olid nad samasugused Eesti meest enamuselt nagu teisesti ja tahtsid samuti koju tulla ja seda tõja üle elada. Kirjutasin seda raamatut üsna kaua tegelikult, mitu aastat. Nüüd on ta siis valmis saanud ja lugejate ette tulemas, nii et tulge kell 12 neljapäeval laadikohvikusse. Räägime sest.